Lawv yeej puas zoo li kuv thiab os. Ib yim peb caug los tau mus ib pliag xwb, kuv khwv ib xyoos los twb tsis tsim nyog li os. Muaj zuag peb caug no tag es yuav mus rov qab mus ua yus tej hauj lwm dua, yuav mus ua liaj ua teb, yuav mus ua laij ua kav, li puas kho siab os. Thiab qhov ntxiv los khib nyiab ntau kawg nkaus li os. Peb lub tshav pob Xeev Khuam mas yog ib lub khib nyiab ntau tshaj plaws, rau qhov tias kuv tsis pom lwm lub tshav pob na, ces kuv xav tias peb lub tshav pob no yog ib lub uas muaj khib nyiab ntau dhau lawm. Yog tias muaj lwm xyoo dua ces sawv daws nyias khaws nyias cov khib nyiab thiab nyias noj tas los thov kom nyias nqis li khib nyiab thiab es tsis txhob muaj pov tso tso ntawm tej los. Cov laus ces hais tias lawv laus lawm es lawv tsis paub txaj muag, tiam sis peb cov hluas peb yuav tau khaws peb tej khib nyiab thiab noj ib yam dab tsi tag los pov tseg kiag ntawd xwb. Ces thov nej sawv daws ho nrog hav xam thiab kom lwm xyoo peb lub tsiab peb caug tsis txhob muaj khib nyiab li no, khib nyiab ntau tshaj plaws li. Peb li no ces luag lwm haiv neeg thiab txawv teb chaws luag tsis nyiam na, thiab kuv kiag los kuv tsis nyiam thiab. Kuv tsis paub tias ua cas peb cov uas saib xyuas tej tshav pob no, ua cas neeg ho tsis nrhiav ib co tawb khib nyiab coj los tso ntau ntau rau cov neeg ho tau pov thiab. Yog leej twg ho tsis pov khib nyiab rau hauv lub tawb lawm, ces nej yuav tsum muab tus ntawd ntes kiag coj mus nplua nyiaj lossis nej yuav tsum qhuab qhia kiag hais tias kom txhob li ntawd na yom. Es ua li no ces tej zaum peb lub tshav pob yuav tsis muaj khib nyiab npaum no thiab. Thov txim txhua tus nawb, txawm hais tias kuv hais tej lo tsis yog lawm los thov nej zam txim rau kuv thiab os.